الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وأتباعه وتابعيهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Manga ummat Islam, palanggungan sin kami ha agama Islam, alhamdulillah. Yari na isab kitaniyu ha jaman natu' ini, ha waktu parsukuan sin Ma'hadus Sunnah. Insya Allah Ta'ala, damikkiyan yari in guru natu' mulia, amuin timagna' sin pangadjian sin kitaniyu, sarta' panghimati kātu'niyu dayn ha manga dusa dakula', amuin biya' na sin agi namu', tiyayudtud niya dayn ha panagnaan sin kitab, sampay ini matangbus, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na waktu ini, ganapan niya na isab kātu'niyu, in dayn ha manga kiyatubtuban sin pangadjian limabay yaun, insya Allah. Amuin mawdu' ba'gu na isab, ha biya' yaun, na manjari di' na aku magpalugay, itukbal ku pa guru natu' kalasahan in microphone, amuin gumanap sin pangadjian na isab kātu'niyu ha biya' yaun, wayruun na dugaing dayn kan Shaykh Zanzibar Jamhali, فليتفضل فضيلته مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahuli niya manga taymanghud namu' ha agama Islam, nagsabda in Rasul sallallahu alayhi wasallam, الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات لما بينهن إذا اجتنبت الكبائر. Kulang maglabi maana laung sin Nabi natu' Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, in sambahayang lima waktu, iban sin sambahayang Jumaat pa hambuuk Jumaat, iban sin puasa ha bulan Ramadan madtu pa hambuuk Ramadan, مكفرات لما بينهن. Makiparat in pardusahan dayn duun ha utan niya. Bimaana bang kaw nagsambahayang sin sambahayang lima waktu, nakasambahayang kaw sin sambahayang magrib, puas sin sambahayang magrib, nakahinang kaw dusa pa Allahu Ta'ala, bang mu kiyatunay in sambahayang isya, in sambahayang zuhur, in sambahayang asar, in sambahayang ini subuh, in yadtu makiparat in pardusahan dayn duun ha utan niya. Damikkiyan bang kaw nakasambahayang ha adlaw Jumaat, puas sin adlaw Jumaat nakahinang kaw dusa pa Allahu Ta'ala, bang kaw nakasambahayang ha Jumaat susungun, damikkiyan in Jumaat na sambahayang mu yadtu makakiparat ha manga pardusahan ha utan niya. Damikkiyan da isab in pagpuasa ha bulan Ramadan. Apabila kaw nakapuasa ha bulan Ramadan, sarta' puas sin bulan Ramadan, nakahinang kaw dusa pa Allahu Ta'ala, in dusa ha utan sin duwa Ramadan yadtu bang mu napuasa in duwa bulan Ramadan, makiparat in dusa niya. Adapun unu in pagiyanun dusa makiparat dayn di ha ini. Bukun in katan pardusahan bat makiparat siya sin amal ibadat. Laung sin Nabi Muhammad, إذا اجتنبت الكبائر, apabila kaaniban mu, apabila katinggalan mu in manga dusa kabair, amu in dusa dakula' pa Allahu Ta'ala. Bimaana in dusa kabair, di' ini makiparat sin manga dusa, sin manga amal ibadat amu in nasabbut sin Nabi Muhammad, bat malaingkan in makiparat sin manga amal ibadat yadtu amu in dusa way nakalamud pa darajat sin pagiyanun al-kabair. Sabab dayn di tuwan kan natu' pangadjian in kitab al-kabair, ha supaya kaaniban natu', ha supaya kalayuan natu' in manga pardusahan, amu in dusa dakula', amu in di' siya makawa' kiparatun sin amal ibadat, ha supaya natu' ini kaaniban. Mahuli niya ha pangadjian limabay, nakawa' sin kitaniyu dayn ha panagnaan sampay pa hika-23 dusa dakula' pa Allahu Ta'ala. Bihaun, insya Allah Ta'ala, lumatun kitaniyu pa pangadjian, pangadjian hika-24. In agi hi Imam Az-Zahabi, in pangadjian hikaupat, atawa kan in dusa dakula' hika-24, قطع الطريق. Amu in pagpanglangpas ha karahan-daanan. Awn dayng ha manga manusiya', amu in manglalangpas, mangawa' sila, humapa' sila ha karahan-daanan. Duun naka ini langpasan nila, kawaun nila in pangalta' sin tau maglalabay, atawa kan bunuun nila, atawa kan bugaun nila. In yadtu, in kakahinang bihadtu, dayng yadtu ha manga salaggu'-laggu' dusa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung sin Allah Ta'ala, Suratul Maidah, إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. Mattan tuud laung sin Allahu Ta'ala, in tutungbasan kasiksaan ha manga sila, amu in simulang pa Allahu Ta'ala iban simulang pa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Iban naghinang sila sin kakahinang jaruhaka dayn di ha ginlupaan. In subay sila laung sin Allahu Ta'ala patayun, atawa kan subay sila lansangun, atawa kan subay uturan in lima nila, atawa kan subay uturun in siki nila, atawa kan paguwaun na sila dayn ha lawm sin kawman, hati niya hi-exile sila. Amu yadtu in tutungbasan ha kakahinang nila dayn di ha dunya apabila awn pamarinta sin agama Islam, ha adlaw akhirat, awn pa dugaing ini tiyatagama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kasiksaan ha manga sila himinang sin kakahinang yadtu. In manga manusiya' manglalangpas ha karahan-daanan, in tungbas nila laung sin Allahu Ta'ala, أن يقتلوا. Hati niya, bunuun sila. أو ينفوا من الأرض. Atawa kan paguwaun sila dayn ha lawm sin kawman, hi-exile sila. Laung sin manga ulama, labi awla na hi Ibnu Abbas, magdipindi na ini ha hukuman sin unu-unu, hisiyu-siyu in namamarinta ha lawm sin kawman, magpi' na sila duun na kapatayun nila, atawa kan ini lansangun nila, atawa kan paguwaun nila ha lawm sin kawman. Amu yadtu in papanaw hinda Ibnu Musayyib, iban hinda Hasan, iban hinda Mujahid. Amu yadtu in hukuman sin manga manusiya' naghinang bihadtu. Laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, إن سرق فاقطعوا يده. Apabila laung niya manakaw, hati niya subay siya uturan lima. ثم إن سرق فاقطعوا رجليه. Apabila manakaw na isab magbalik, subay uturan in siki niya. ثم إن سرق ثانيا قطعت يده. Apabila manakaw na isab magbalik, na uturan na isab in lima niya. ثم إن سرق فاقطعوا رجليه. Bang sawpama manakaw pa magbalik, na uturan na isab in siki niya pa hansipak. Hati niya uturan in lima sampay maabut pa siki, amu yadtu in ini hukuman sin manga sila amu in manglalangpas atawa kan mananakaw. In sumunu', dayn ha manga dusa dakula' pa Allahu Ta'ala, dusa hika-25, al-yaminul ghumus. In yaminul ghumus, amu in magsapa in manusiya' ha kabatilan, magsapa in manusiya' ha kalaungan. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. Mattan tuud in manga sila amu in piyagbi nila sin pangalta' tiyu'-tiyu' in parjanjian pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab in yaminul ghumus, amu in pagsapa ha parkala' kalaungan. Sawpama, nagkalu in duwa manusiya'. In piyagkaluhan nila, pasalan pangalta'. Laung sin hambuuk yaun, "Nakabus kaw alta' kāku', subay kaw magbayad." Laung sin hambuuk yaun, "Way aku nakabus kaymu." Sampay mara sila madtu pa manghukum, laung sin manghukum ha natukud yadtu, papasapahun siya, "هل لك بينة?" Unu laung niya, awn ini saksi' mu, awn katarangan sin siya in nakatakaw, bang sawpama wayruun, bang sawpama awn saksi', na dumaug siya. Na bang wayruun saksi', in tau natukud yadtu papasapahun siya sin judge, papasapahun siya sin kadi. Bang sawpama simapa siya, sin wayruun tuud niya nahinang in panuhumakan niya, na dumaug na siya maghukum. Na bang sawpama, in sapa niya yadtu, bat bunnal tuud wayruun siya nakautang, wayruun ini, wayruun siya nakautang, na wayruun, dumaug siya iban di' siya magdusa. In mangi' dayn di bang sawpama simapa siya, laung niya wayruun aku nakautang ha tau yan, sakali nakautang siya, amu yadtu in yaminul ghumus. Hati niya, simapa siya ha kaunu, ha kalaungan. Dumaug siya ha hukuman sin judge, adapun Allah Ta'ala daugun da siya, sabab mayta' simapa siya ha lawm kalaungan, in tungbas kaniya, bang siya simapa ha biya' yadtu kahalan, in Allah Ta'ala ha adlaw kiyamat, di' siya dahun magbichara, di' siya aturun, di' siya parihalaun, iban siksaun siya sin Allah Ta'ala, sin siksa' maul-ul. Amu yadtu in yaminul ghumus pagtawagun. In yaminul ghumus, nakalamud siya dayn ha kabair, siyabbut sin Nabi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Laung sin Nabi Muhammad, الكبائر الإشراك بالله. In dusa salaggu'-laggu' pa Allah Ta'ala, amuna in pagshirik pa Allah. In sumunu' siyabbut niya وعقوق الوالدين. Iban pagmasukkal atawa kan pagpanulangi ha duwa maas. In hikatu siyabbut niya وقتل النفس, amu in pagpatay manusiya'. In hikaupat siyabbut niya اليمين الغموس. Amuna in ha mawdu' natu' bihaun, amu in pagsapa ha kabatilan. Ha dugaing hadith, laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, من حلف على مال امرئ مسلم بغير حقه لقي الله وهو عليه غضبان. Hisiyu-siyu in simapa ha pangalta' sin hambuuk Muslim, ha bukun kasabunnalan, ha bukun kapatut niya, bang siya iyabutan sin kamatay in Allah Subhanahu wa Ta'ala, diyurugalan kaniya. Ha dugaing hadith laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, من اقتطع حق امرئ مسلم بيمينه فقد أوجب الله له النار وحرم عليه الجنة. Hisiyu-siyu in sumapa siya ha alta', ha bukun kapatut niya, pangalta' sin taymanghud niya Muslim, piyawajib kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in yadtu bang ha sawpama ha kalaungan, piyawajib sin Allah Ta'ala kaniya in narka' iban hiyaram kaniya sin Allah Ta'ala in surga', bima'na di' siya makasud pa lawm sin surga', buwat malaingkan in paghulaan niya amuna in api narka' jahannam. In sumunu', dusa hika-26, الظلم. Amu in pag-anyaya. Manganyaya in manusiya' pa pagkahi niya manusiya'. In yadtu dayn ha manga salaggu'-laggu' dusa pa Allahu Ta'ala. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, hiyaram niya muna-muna ha ginhawa-baran niya in pag-anyaya. Hati niya in Allahu Ta'ala, di' siya magpanganyaya. Damikkiyan hiyaram niya da isab ha manga ipun niya, pagka hiyaram niya ha ginhawa-baran niya. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. Ya kamu ipun ku, laung sin Allahu Ta'ala, mattan tuud hiyaram ku ha ginhawa-baran ku in pag-anyaya. Iban damikkiyan, hihinang ku ha antara' sin kamu, hiyaram ku ha antara' sin kamu in pag-anyaya. فلا تظالموا, ayaw tuud kamu mag-anyaya, iyanyayahi. Dayn di ha ayat ini, biyaytaan kita sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin in kakahinang pag-anyaya, in ini, hiyaram sin Allah Ta'ala muna-muna ha ginhawa-baran niya, iban damikkiyan hiyaram sin Allah Ta'ala ha antara' sin kitaniyu ipun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In manga manusiya' manganganyaya, awn waktu ha adlaw kiyamat, maglawag sila sin amal ibadat nila. In kaawnan nila mag-amal ibadat di ha dunya, sa' in nahinang nila salla', sabab sin magpanganyaya sila ha pagkahi nila manusiya'. Laung sin Nabi natu' Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, أتدرون من المفلس؟ Kaingatan niyu baha', laung niya, bang hisiyu in manga sila lugi'? Laung sin manga sahabat, يا رسول الله، المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع. In lugi', laung sin manga sahabat, dayn kamu, amu in wayruun pangalta' nila, iban wayruun kapanyapan nila. Laung sin Nabi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, in pagiyanun laung niya lugi', المفلس من أمتي, in pagiyanun laung niya lugi' dayn ha manga ummat ku, من يأتي يوم القيامة بصلاة. Amu in dumatung siya adlaw kiyamat, nagdara siya sin sambahayang niya. وزكاة وصيام, damikkiyan in kaawnan niya dayn di ha dunya, bukun siya hat magsasambahayang, bat malaingkan Mag-uungsud siya zakat, iban damikkiyan magpupuasa siya. وحج, iban damikkiyan maghahajji pa siya. Hati niya mag-aamal ibadat in kaawnan niya di ha dunya. فيأتي قد شتم هذا وقذف هذا وأخذ مال هذا ونبش عن عرض هذا وضرب هذا وسفك دم هذا. Ha, biya' hādtu in kahalan niya, sabab sin anyaya siya, mangakkal siya ha yadtu laung niya, mangdupang siya haun, manga siya pangalta' sin yaun, mangasag siya dugu' sin yaun, maminsana' siya haun, maminasa siya haun. فيؤخذ لهذا من حسناته. Kaun na dayn ha sambahayang, kaun na dayn ha karayawan niya in hinang niya kangīan. Bang siya naminsana' ha manusiya', nanganyaya siya ha manusiya', kaun na in panganyaya niya dayn duun ha karayawan sin sambahayang niya. Kaun na dayn duun ha karayawan sin zakat niya. Kaun na dayn duun ha karayawan sin puasa niya. Kaun na dayn duun ha karayawan sin paghajji niya. فيؤخذ لهذا من حسناته وهذا من حسناته. Bang sawpama, naubus na in karayawan nahinang niya, sabab sin taud sin dusa, panganyaya niya ha manusiya' di ha dunya, naubus na in karayawan sin puasa, naubus na in karayawan sin sambahayang, naubus na in karayawan sin zakat, naubus na in karayawan sin paghajji. فإن فنيت حسناته قبل أن يقضي ما عليه أخذ من خطاياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار. Puas dayn ha yadtu, bang wayruun na karayawan nakapin kaniya, awn pa nakakapin masi-masi kangīan panganyaya niya, in kangīan iyanyaya niya ha manusiya', hitilu' na madtu kaniya. Bima'na wayruun na karayawan niya bat malaingkan kangīan da kuman dusa in nakapin kaniya, hitilu' madtu kaniya in dusa katan, katan sin naanyaya niya, ampa siya hitilakbu' pa lawm sin api narka' jahannam, ونعوذ بالله من ذلك. In pag-anyaya manga taymanghud namu' ha agama Islam, in ini landu' makabuga', karna' bang mu naanyaya in manusiya', ampa siya nangayu' duwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, taymaun sin Allahu Ta'ala in duwaa sin manga sila naanyaya. Laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ha waktu man naraak niya hi Muaz ibn Jabal, nagpasaplag sin agama pa hula' Yaman, dayn ha manga wasiyat sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam kan Muaz, laung sin Nabi Muhammad, واتق دعوة المظلوم. Kabuga' kaw tuud sin panginduwaa sin manga sila tau naanyaya. فإنه ليس بينها وبين الله حجاب. Karna' wayruun ha antara', wayruun ha utan sin tau naanyaya yaun iban sin Allahu Ta'ala tampan. Bima'na bang siya nangayu' duwaa pa Allahu Ta'ala, taymaun in duwaa niya apabila in manusiya' naanyaya, ha sabab dayn didtu subay tuud hallian sin tiyap-tiyap bariman, sin tiyap-tiyap namamarachaya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, in subay siya di' manganyaya ha pagkahi niya manusiya', ha pagkahi niya Muslim, karna' bang yadtu nakapangayu' duwaa pa Allahu Ta'ala, marayaw sadja bang duwaa pa marayaw in piyangayu' duwaa kaniya. Bang siya piyangayuan duwaa pa mangi', na taymaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in panginduwaa sin manga sila manusiya' nagkaanyaya. In sumunu', dayn ha salaggu'-laggu' dusa pa Allahu Ta'ala, dusa hika-27, al-mukas. Amu in pagpanglungkup. Manglungkup in tau dayahan ha tau miskin. Manglungkup in tau kawasahan ha tau malamma, ha tau wayruun kawasa. In yadtu dayn ha manga salaggu'-laggu' dusa. In mawajib ha tiyap-tiyap Muslim, sibu' da kan dayahan atawa kan miskin, nakura' atawa kan bata', subay maawn in paglasa-liyasahi. Sabab in bariman magtaymanghud, إنما المؤمنون إخوة. Mawajib in subay paawnun in kaadilan, paawnun in kabuntulan. Mawajib in subay magtabang-tiyabangi in tiyap-tiyap Muslim dayn di ha ginlupaan ipun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na bang sawpama naawn in pagpanglungkup sin tiyap-tiyap manusiya', in nanglungkup yadtu, nakahinang siya sin salaggu'-laggu' dusa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung sin Nabi natu' Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, المكاس لا يدخل الجنة. In manga sila manglulungkup, di' sila makasud pa lawm sin surga'. Bang sila di' makasud pa lawm sin surga', wayruun paghulaan nila dugaing bat malaingkan amuna in api narka' jahannam, tiyatagama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha manga sila simusulang ha pardaakan sin Allahu Ta'ala, iban ha pardaakan sin Nabi natu' Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. In sumunu', hikakawhaan tagwalu dusa dakula' pa Allahu Ta'ala, أكل الحرام وتناوله على أي وجه كان. Amu in pagkaun sin kakaun dayn ha haram. Ha unu-unu na tibayhuan in pag-usal kaniya. In yadtu hiyaram sin Allahu Ta'ala. In hipapakaun kātu'niyu sin Allahu Ta'ala, amu in usaha dayn ha halal. Mataud in hihalal sin Allahu Ta'ala, ha supaya kitaniyu makapangusaha sin usaha halal. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. Ayaw tuud kamu kumaun sin manga pangalta' niyu amun pangalta' dayn ha kabatilan, alta' dayn ha haram. In pagkaun sin alta' haram, laung sin manga ulama, nabahagi' siya nagduwa. In panagnaan bahagian أن يكون على جهة الظلم نحو الغصب والخيانة والسرقة. In panagnaan bahagian sin alta', amu in alta' haram, amu in alta' iyusaha labay dayn ha pag-anyaya. Biya' na sin pagtakaw, atawa paghayanat, atawa kan unu-unu na amu in kakahinang labay dayn ha anyaya. Ini karuwa bahagian, amu in pangalta' haram da isab, bang sawpama in pangalta' yaun, liyabay dayn ha pagpanayam. Pagpanayam hapus, duun na ka magtakbi, magtalang, atawa kan unu-unu panayam, amu in piyagtukan. In dimaug dayn didtu hadtu, muna-muna in pagpanayam haram. Na bang sawpama kaw ini dimaug ha pagpanayaman, in alta' diyaugan mu yadtu, in yadtu haram, bang mu yadtu kiyaun, nakakaun kaw sin kakaun hiyaram sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung sin Nabi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, kiyariwayat Imam Bukhari, إن رجالا يتخوضون في مال الله بغير حق فلهم النار يوم القيامة. Mattan tuud in manga sila kausugan, amu in nag-usal sila sin pangalta', bukun kapatut hiyaram sin Allahu Ta'ala, na in sila makasud pa lawm sin api narka' jahannam ha adlaw kiyamat. In manga sila nagkakaun sin kakaun haram, di' taymaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in panginduwaa nila. Biya' na sin kiyabayta' sin Nabi natu' Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Kiyariwayat dayn kan Anas radiyallahu ta'ala anhu, kiyariwayat Imam Muslim dayn ha Nabi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يده إلى السماء. Amu in hambuuk usug, malayu' in natulak niya, hati niya timulak siya pa dugaing hula' sampay nakalayu' siya. Sarta' in layu' niya, di' na magkasudlay in buhuk niya. Sarta' ini nahipu' na sin bagunbun in pamaranan niya, sin layu' sin napanaw niya. Kiyasigpitan man siya, mangayu' siya, angkatun niya in lima niya pataas sin langit. Hati niya mangayu' siya duwaa pa Allahu Ta'ala. Iban pag-iyan niya, "Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Tuhan ku, ya Tuhan ku." Mataud in panginduwaa niya. Sa' laung sin Nabi Muhammad, di' taymaun in duwaa niya. Mayta'? ومطعمه حرام. Sabab in kakaun niya haram. ومشربه حرام. In inuman niya damikkiyan haram. وملبسه حرام. In tamungun niya damikkiyan dayn da isab haram. وغذي بالحرام. In kiyaun niya kakaun dayn haram. فأنى يستجاب لذلك. Unu in taymaun sin Allahu Ta'ala dayn didtu? Sabab dayn didtu subay tuud bang kitaniyu mag-usaha, subay usaha dayn ha halal. In kaunun natu', usaha dayn ha halal, in pamilya natu' bay, usaha dayn ha halal, pamilya natu' sasakatan, usaha dayn ha halal. In katan yadtu, dayn ha halal, taymaun sin Allahu Ta'ala in panginduwaa sin kitaniyu. Sa' ayaw kita mainu-inu bang mayta', di' na taymaun sin Allahu Ta'ala in panginduwaa taniyu, sabab awn dayn ha manga sabab nahinang natu', labi awla na bang in pag-usaha natu' usaha dayn ha hiyaram sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha dugaing hadith laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kiyariwayat dayn kan Anas, laung hi Anas radiyallahu ta'ala anhu, "يا رسول الله، ادع الله أن يجعلني مستجاب الدعوة." Ya Rasulullah, hinanga aku, laung hi Anas, pangayui aku duwaa pa Allahu Ta'ala, sin in aku mahinang aku dayn ha manga tataymaun sin Allahu Ta'ala in duwaa. Hati niya, bang aku mangayu' duwaa pa Allahu Ta'ala, taymaun sin Allahu Ta'ala in duwaa ku. Unu in agi sin Nabi Muhammad? Laung sin Nabi Muhammad, "يا أنس، أطب كسبك تجب دعوتك. فإن الرجل ليرفع اللقمة من الحرام إلى فيه فلا يستجاب له دعوة 40 يوما. Ya Anas, suchiha laung niya in kakaun mu, suchiha in usaha mu. تجب دعوتك, taymaun sin Allahu Ta'ala in panginduwaa mu. Karna' laung sin Nabi Muhammad, in hambuuk usug apabila siya umangkat sin kakaun pa simud niya, kakaun dayn ha haram, di' taymaun, bang siya sumungit sin kakaun dayn ha haram pa simud niya, di' taymaun laung sin Nabi Muhammad in panginduwaa niya 40 adlaw. Adapun laung sin manga ulama, in hadith ini hadithun daif, sa' kiyabutang siya ha targhib. Ha dugaing hadith, laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, من لم يبال من أين اكتسب المال لم يبال الله من أي باب أدخله النار. Hisiyu-siyu in di' siya magpikil bang hawnu niya iyusaha in pangalta' niya, in Allah Subhanahu wa Ta'ala di' da isab magpikil bang hawnu siya lawang sin api narka' jahannam pasurun. Sabab dayn didtu subay mu tuud taliun marayaw bang hawnu mu kawaun in pangalta' mu yaun, subay tuud siya dayn ha hiyalal sin Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya kaw makalayu' dayn ha api narka' jahannam. Hi Abu Hurairah radiyallahu anhu, nagsabda, namung siya, in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam nagsabda laung niya, لئن يجعل أحدكم في فيه ترابا خير من أن يجعل في فيه حراما. In hibutang niyu laung niya, hisungit niyu mawn pa simud niyu in lupa', labi siya marayaw dayn sin siyungit niyu in sarayaw-rayaw kakaun mawn pa simud niyu, sa' in kakaun yaun kakaun dayn ha haram, laung sin Nabi Muhammad, marayaw pa in kimaun kamu atawa kan simungit kamu sin lupa'. In saytan, makug ha manga manusiya' magkakaun sin haram. In tanda' niya di' niya na sasatun. Sabab, dayn duun sadja, ha kakaun nila yaun di' na sila makapas pa Allahu Ta'ala. Biya' na sin kiyariwayat dayn kan Yusuf ibnu Absat rahimahullahu ta'ala, إن الشباب إذا تعبد قال الشيطان لأعوانه انظر من أين مطعمه فإن كان مطعم السوء قال دعوه يتعب ويجتهد فقد كفاكم نفسه. Apabila laung niya in manusiya' mag-amal ibadat na siya, mamung in saytan ha manga pangabay niya. Laung sin saytan, kitaa niyu kunu' bang unu in pagkaun sin manusiya' yan. Bang sawpama in kakaun niya, kakaun dayn ha mangi', laung sin saytan, pasari na madtu. Pasari niyu na siya magluug, pasari niyu na siya maghapus, magtuyu' dayn duun, mamarahi na in ginhawa-baran niya, nagpalaul kaniya. Minsan siya di' na sasatun sin saytan, sabab di' da taymaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in kakahinang niya. Damikkiyan hadith dayn ha Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ha tungud sin usug, الذي مطعمه حرام ومشربه حرام ومشربه حرام فأنى يستجاب لذلك. Amu in di' taymaun sin Allah Ta'ala in panginduwaa niya, bang sawpama in kakaun niya dayn ha haram, in iinuman niya dayn ha haram, in tamungun niya damikkiyan dayn ha haram. Ha dugaing hadith laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, من أكل حراما لم يقبل الله منه صرفا ولا عدلا. Hisiyu-siyu laung sin Nabi Muhammad, in kimaun sin kakaun dayn ha haram, di' taymaun sin Allahu Ta'ala in sambahayang niya wajib, iban damikkiyan di' taymaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in sambahayang niya sunnah. Laung hi Abdullah ibn Mubarak, لئن أرد درهما من شبهة أحب إلي من أن أتصدق ب1100. In magsadakka aku laung niya 1 dirham sadja, labi laung niya kabayaan ku dayn sin magsadakka amu in 100,000 ini dirham, bang sawpama dayn ha haram, dayn ha haram. Hati niya subay tuud in ini kakahinang sin manusiya' pagkaun nila atawa kan ini pag-inum nila atawa kan tamungun atawa kan unu-unu pangalta' biyuhun nila subay tuud dayn ha halal, subay dayn ha hiyalal sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Damikkiyan kiyabayta' hi Ibnu Abbas, laung hi Ibnu Abbas, لا يقبل الله صلاة امرئ وفي جوفه حرام حتى يتوب إلى الله تعالى منه. Di' laung niya taymaun sin Allahu Ta'ala in sambahayang sin hambuuk usug, apabila awn dayn duun makasud ha lawm sin liyug niya haram, sahingga subay siya magtawbat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung hi Sufyan ath-Thawri, rahimahullahu ta'ala, من أنفق الحرام في الطاعة فهو كمن طهر الثوب بالبول، والثوب لا يطهره إلا الماء، والذنب لا يكفره إلا الحلال. Laung hi Sufyan ath-Thawri, hisiyu-siyu laung niya in nagnapaka, nagsadakka siya sin pangalta' niya dayn ha haram, ha pagtaat pa Allahu Ta'ala, biya' da siya laung niya sin naglanu' sin ihi', biya' da siya sin naglanu' sin tamungun niya, in piyaglanu' niya ihi'. Biya' da siya sin nagdakdak sin tamungun niya malummi', sakali in piyagdakdak niya ihi'. والثوب لا يطهر إلا الماء. In tamungun laung niya di' siya masuchi, bang bukun da tubig, di' masuchi sin unu, sin ihi'. Damikkiyan, biya' ha tuud isab in pardusahan, di' siya makiparat bat malaingkan subay in hipagkiparat niya dayn ha alta' halal. In manga sila yadtu, di' makasud pa lawm sin surga', laung sin Nabi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, لا يدخل الجنة جسد غذي بالحرام, di' laung niya makasud pa lawm sin surga' in ginhawa apabila in pagkaun niya kakaun dayn ha haram. Sabab dayn didtu subay magmuhut-muhut, in tiyap-tiyap Muslim mag-usaha tuud sila sin usaha dayn ha halal, ha supaya taymaun sin Allah Ta'ala in amal ibadat nila, iban ha supaya taymaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in manga panginduwaa nila. In sumunu', 29 dusa dakula' pa Allah Ta'ala, أن يقتل الإنسان نفسه, amu in magpatay in manusiya' sin ginhawa baran niya. Awn dayn ha manga manusiya', sabab sin kulang in pag-iman nila, kulang in panghati ha agama, apabila datungan sila kasusahan, di' nila na kagausan sampay wayruun na matali' nila supaya sila makaguwa' dayn ha lawm kasusahan nila, in pangingat nila bang sila magpatay sin baran nila, in sila yadtu malappas na dayn ha lawm kasusahan. Wayruun nila kiyaingatan, bang sila nagpatay sin ginhawa baran nila, gam mayan timaud in kasusahan nila sabab didtu ha lawm sin kubul, hipagbak nila in siksa' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung sin Allah Ta'ala, nanglangi katu'taniyu magpatay sin ginhawa baran. Laung sin Allahu Ta'ala, ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. Ayaw tuud kamu, laung sin Allahu Ta'ala, magpatay sin ginhawa baran niyu. Mattan tuud in Allahu Ta'ala in kaawnan niya bayng-ulungun kaniyu. Dayn di ha ayat ini, liyang kitaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in magpatay kitaniyu sin ginhawa baran sin kitaniyu. In pagpatay sin ginhawa baran, duun na ka direct patayun mu in baran mu, atawa kan indirect. Patayun mu in baran mu direct, biya' sin magtimbak kaw, atawa kan magdugsu' kaw. Awn kaibanan indirect in pagpatay ha baran. Biya' na sin unu. Biya' sin huminang kaw unu-unu kamudaratan, mawn pa ginhawa baran mu, in kahinapusan niya hikamatay kaymu. Biya' na sin amu in manga parkala' hiyaram sin Allahu Ta'ala pagsiga. In pagsiga ini, di' siya ini makamatay kaymu magtuy. Sa' awn dayn ha manga bayta' sin doktor, in pagsiga mahinang siya sabab sin hikamatay sin manusiya'. In tanda' niya mataud dayn miyatay ha sabab sin pagsiga. Bima'na, biya' na sin kiyabayta', dayn duun ha taykud sin siga yaun, nakit sin siga. Laung niya, ini, in siga ini makamatay, in tagna' yadtu makamudarat sadja in bayta' nila. Sa' ha waktu bihaun siyulat nila na tuud in siga makamatay. Hati niya in siga yaun makamatay, na bang sawpama kaw nagsiga, biya' mu ra piyatay in baran mu. Biya' mu ra piyatay in ginhawa baran mu. Sabab mayta', makamudarat yaun ha ginhawa baran mu. Makamudarat ha ginhawa baran mu. Awn kiyabayta' dayn kan Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhu قال: احتلمت في ليلة باردة وأنا في غزوة ذات السلاسل، فأشفقت إن اغتسلت أن أهلك، فتيممت ثم صليت بأصحابي الصبح. In kaawnan ku laung hi Amr ibn al-As, na nakainup aku laung niya ha waktu dum. In dum yaun, waktu mahaggut in hula', didtu sila ha gazwa, pagbunuan Dhatus Salasil pagtawagun. Duun man siya, hati niya nakatagainup siya, pagka siya nakatagainup, subay siya, kiyawajiban siya subay mamaygu'. Na di' siya makapaygu', sabab mabuga' siya, bang siya mamaygu', hikamudarat ha ginhawa baran niya, karna' malandu' tuud in haggut. Ini hinang ku laung niya, فتيممت, nagtayammum aku, way na aku namaygu'. ثم صليت بأصحابي الصبح. Mahuli lampa aku laung niya simambahayang sambahayang subu iban sin manga panaiban ku. Hati niya siya in nag-imam sambahayang subu. In manga kasahabatan, in manga panaiban niya, nakaingat sin kahalan niya. Hati niya nag-imam siya, simambahayang siya, ha lawm junub, sin way siya nakapaygu'. Ha biya' yadtu man kahalan, siyabbut sin manga sila pa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam in kahalan yadtu. Laung sin Nabi Muhammad, يا عمرو، صليت بأصحابك وأنت جنب. Simambahayang kaw laung niya ha manga panaiban mu in kaawnan mu ha lawm junub. In agi ku laung niya, فأخبرته الذي منعني من الاغتسال. Biyaytaan ku bang unu in nangdahi kāku', mayta' aku wayruun namaygu'. In agi ku, إني سمعت الله يقول. Diyungug ku laung in Allahu Ta'ala namung, ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. إن الله كان بكم رحيما. Ayaw niyu pataya in ginhawa-baran niyu, mattan tuud in Allahu Ta'ala in kaawnan niya, ini bayng ulungun kaniyu. Dayn didtu ha yadtu, فضحك الرسول صلى الله عليه وسلم, kiyatawa kaniya in Rasul sallallahu alayhi wasallam, ولم يقل شيئا, wayruun na namung hangsulag unu-unu. Bima'na, ini nagrida in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ha kakahinang niya. In pagpatay sin ginhawa-baran, hati niya magpatay kaw duun na ka maggantung kaw atawa kan unu-unu kakahinang mu. In yadtu liyangan sin Allahu Ta'ala, iban liyangan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, من قتل نفسه بحديدة فحديدته في يده يتوجع بها في بطنه في نار جهنم خالدا مخلدا فيها أبدا. Hisiyu-siyu laung sin Allahu Ta'ala in nagpatay ha ginhawa-baran niya, in piyagpatay niya basi', biya' manga laring hati niya piyagdugsu' niya, ha adlaw kiyamat, in basi' piyagpatay niya ha baran niya yaun, dayn duun ha lima niya, magdugsu' sadja mawn pa baran niya. Tumaptap siya maghula' ha lawm sin api narka' jahannam, di' siya makaguwa' dayn didtu. Damikkiyan laung sin Nabi Muhammad, ومن قتل نفسه بسم فسمه في يده يتحساه في نار جهنم خالدا مخلدا فيها. Hisiyu-siyu in nagpatay sin ginhawa-baran niya sin lassun, hati niya naglassun siya, adlaw kiyamat tumaptap siya maghula' ha lawm sin api narka' jahannam, in kakahinang niya dayn didtu maglassun sadja siya sin baran niya. ومن تردى من جبل فقتل نفسه فهو يتردى في نار جهنم خالدا مخلدا فيها أبدا. Hisiyu-siyu in limaksu siya dayn ha taas sin būd supaya mapatay in ginhawa-baran niya, adlaw kiyamat in hinang niya magtugpa' sadja ha taas sin būd, dayn didtu ha lawm sin api narka' jahannam, kasiksaan ha manga manusiya' nagpatay sin ginhawa-baran nila. Laung pa sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, biya' na sin kiyariwayat Imam Bukhari iban Imam Muslim, لعن المؤمن كقتله، ومن قذف مؤمنا بكفر فهو كقتله، ومن قتل نفسه بشيء عذب به يوم القيامة. In mangla'nat pa bariman biya' mura siya sin piyatay. Damikkiyan in manuhuma ha tau bariman sin kakufur, biya' niya da sin piyatay. Iban hisiyu-siyu in nagpatay ha ginhawa-baran niya, siksaun siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha adlaw kiyamat. Sabab dayn didtu, subay tuud sumabar in manusiya' ha unu-unu in hiparatung kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, subay siya di' magmurtad atawa kan di' siya magpatay sin ginhawa-baran niya. In sumunu' dayn ha salaggu'-laggu' dusa pa Allahu Ta'ala, dusa hikakatluan, الكذب في غالب أقواله. Amu in pagputing ha kamatauran sin hilalaungan niya. Hati niya manusiya' putingan. In pagputing in ini hiyaram sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kātu'niyu. Laung sin Allahu Ta'ala, قتل الخراصون. Napatay in manga sila kharrasun ay al-kadhibun. Amu in manga sila ini putingan. In manga sila putingan. إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب. In Allahu Ta'ala di' siya humidayat ha manga manusiya' amu in putingan. In pagputing in ini mangdahi sadja pa kangian, iban mangdahi siya pa lawm sin api narka' jahannam. Biya' na sin kiyariwayat hi Ibnu Mas'ud, hadith dayn ha Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, laung sin Nabi Muhammad, إن الصدق يهدي إلى البر. Mattan tuud in kasabunnalan mangdahi siya pa karayawan. وإن البر يهدي إلى الجنة. Iban in karayawan mangdahi siya pa lawm sin surga'. وما يزال الرجل يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا. Iban ini apabila in hambuuk usug namamarachaya, amu in di' siya magputing, di' siya maghilalaungan sin hilalaungan puting, itu hisulat siya ha hadarat sin Allahu Ta'ala in siya makalamud dayn ha manga sila siddiq. Iban mattan tuud, وإن الكذب يهدي إلى الفجور. Mattan tuud in hilalaungan puting, ini mangdahi sadja pa kangian. وإن الفجور يهدي إلى النار. Iban in hinang kangian, in katan yan, mangdahi pa lawm sin api narka' jahannam, bang sawpama in manusiya' magputing sadja in hinang niya, hisulat siya didtu ha hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in siya hambuuk dayn ha manga pagtawagun kazzab, amu in manusiya' putingan. In pagputing ini, dayn ha manga alamat, dayn ha manga sipat atawa kan pangilahan sin manga sila tau munafik. Laung sin Nabi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, آيات المنافق ثلاث. In pangilahan sin manga sila munafik tu. وإن صلى وصام وزعم أنه مسلم, minsan pa siya magsambahayang, minsan pa siya magpuasa, minsan pa siya nagdaraawa bat in siya yaun Muslim, bang sawpama hinang niya in sipat ini, pangilahan sin in siya yaun munafik. In dayn ha manga tu sipat, laung niya, إذا حدث كذب, apabila siya mamichara, in bichara niya yaun puting. وإذا وعد أخلف, apabila siya jumanji', balubahun niya in janji' niya. وإذا اؤتمن خان, apabila siya pag-amanatan, hayanatun niya. In shahid di hadith ini, in pagputing, dayn ha manga sipat sin manga sila munafik. In Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam nagsabda katu'taniyu, ثلاثة لا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. Awn laung sin Nabi Muhammad tu, dayn ha manga manusiya', di' sila daun magbichara sin Allahu Ta'ala, di' sila aturun sin Allahu Ta'ala ha adlaw kiyamat, di' sila parihalaun, iban siksaun sila sin siksa' maul-ul. In dayn ha manga tu yadtu, ikaisa niya شيخ زان. شيخ زان, amuin tau maas magjizina. In sumunu', وملك كذاب, amuin nakura' putingan. In sumunu' kaniya hikatu, وعائل مستكبر, amuin manusiya' miskin sakali in kaawnan niya magtakabbur pa siya minsan siya miskin. In manga sila, amuin maghilalaungan sin hilalaungan puting, atawa sila magputing, supaya sadja hipagpakatawa ha manusiya'. Bichara, maghinang-hinang sin bichara, in yadtu hipagpakuyag ha manusiya', bang sawpama in hilalaung yadtu bukun siya bunnal, nakalamud da siya pagtawagun puting. Laung sin Nabi Muhammad, ويل للذين يحدث بالحديث ليضحك به الناس فيكذب وويل له وويل له وويل له. Kasiksaan laung sin Nabi Muhammad, ha manga sila manusiya' magbichara, maghilalaungan sin hilalaungan puting, ha supaya sadja hipagpakatawa manusiya'. Na, biyalik-balikan sin Nabi Muhammad, laung sin Nabi Muhammad, kasiksaan kanila, kasiksaan kanila, kasiksaan kanila. Hati niya in mawajib katu'taniyu subay tuud kitaniyu maghilalaungan sin hilalaungan amuin kasabunnalan, di' manjari maawn in pagputing sin Muslim, karna' bang nagputing in Muslim, makalamud siya, nakahinang siya dayn ha manga dusa dakula' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In sumunu' dayn ha manga salaggu'-laggu' dusa pa Allahu Ta'ala, dusa hikakatluan, laung niya القاضي السوء. القاضي السوء. Amuin qadi, amuin judge, manghukum, sa' in panghukum niya bukun mabuntul. In panghukum niya bukun man kaadilan, maawn in pagdapit niya minsan pa in kaawnan sin hambuuk yaun bardusa, paraugun niya bang siya in manghukum. Biya' yadtu kahalan nakahinang in tau manghukum yadtu sin dusa dakula' pa Allahu Ta'ala. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. Dugaing ayat, ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. Dugaing ayat, ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون. Hisiyu-siyu in manghukum sin hukuman dugaing dayn ha piyaturun sin Allahu Ta'ala, sila na yadtu in manga kafirun, sila na yadtu in manga zalimun, manga tau anyaya, sila na yadtu in manga manusiya' fasiqun. Laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ha tungud sin manga sila qadi, manga sila judge, Laung sin Nabi Muhammad, القضاة ثلاثة. In judge, atas tu parkala'. Nabahagi' nagtu in manga sila judge, manghukum. قاض في الجنة وقاضيان في النار. In hambuuk qadi, hambuuk judge, makasud pa lawm sin narka'. In duwa judge laung niya makasud siya pa lawm sin, in hambuuk judge makasud siya pa lawm sin surga', in duwa judge makasud siya pa lawm sin narka'. Hisiyu in judge amu in makasud pa lawm sin surga'? Laung sin Nabi Muhammad, قاض عرف الحق فقضى به فهو في الجنة. Amu in judge, kaingatan niya tuud bang unu in kasabunnalan, hisiyu in nagdusa, hisiyu in way nagdusa. Hiyukum niya yadtu, hisiyu in hukuman kabuntulan, hukuman kaadilan. Bang biya' hāti in panghukum niya, هو في الجنة laung sin Nabi Muhammad, makasud siya pa lawm sin surga'. Adapun in duwa judge ini makasud pa lawm sin narka'. Hisiyu in judge makasud pa lawm sin narka'? Laung sin Nabi Muhammad, وقاض عرف الحق فجار متعمدا فهو في النار. Amu in judge, kiyaingatan niya in kasabunnalan. Kiyaingatan niya bang hisiyu in dumaug. Sakali in piyaraug niya amu in tau nakahinang sin dusa. In siya yadtu laung sin Nabi Muhammad, makasud siya pa lawm sin narka'. Ini karuwa makasud pa lawm sin narka', laung sin Nabi Muhammad, وقاض قضى بغير علم فهو في النار. In tau qadi, judge, nanghukum siya ha wayruun ilmu' niya, in siya yadtu laung sin Nabi Muhammad, makasud da isab pa lawm sin api narka' jahannam. Ha sabab dayn didtu, subay tuud in manga sila manghukum, awn ilmu' nila, iban bang sila manghukum, subay sila manghukum sin kaadilan, manghukum sila sin kabuntulan, sin hukuman kasabunnalan. Laung hi Muhammad ibn Wasi' rahimahullahu ta'ala, أول ما يدعو يوم القيامة إلى الحساب القضاة. In panagnaan laung niya tawagun ha adlaw kiyamat, hisabun, bistahun in kakahinang nila, amuna in manga sila manghukum, amuna in manga sila judge. In sumunu' dayn ha manga salaggu'-laggu' dusa pa Allahu Ta'ala, dusa hika-32, laung niya أخذ الرشوة على الحكم. Amu in pagkawa' sin rishwa, pagkawa' sin babayaran sin manga sila awn kawasa ha parinta. Susuapan. Ha? Susuapan. Susuapan. Hati niya suapun sin alta' in ini parinta supaya makalabay, in unu-unu na palabayun nila. Bayaran sadja, biya' sin sawpama. Dayn ha manga susuapan atawa rishwa dayn di katu'taniyu, amu in mag-usaha. In usaha sin hambuuk manusiya' yaun illegal. Hati niya sasaggaun tuud yaun sin parinta. Sakali nakalabay man dayn duun ha manga pulis, ha manga amu in sila magjajaga sin magsusud illegal iban sin bukun, kiyaingatan nila na yaun illegal, sa' in tau mag-usaha, dihilan sila sin. Dihilan sila sin. Bang sila yadtu karihilan sin, na di' nila na saggaun. In sin dihil yadtu, in pagtawag kaniya rishwa. Magdusa in dimihil, damikkiyan magdusa da isab in timabuk kaniya. Magdusa da isab in timabuk kaniya. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, لعن الله الراشي والمرتشي. Liya'nat sin Allah Ta'ala in amu in magdirihil sin sin, unu in Tausug ini? Manunuap iban sin susuapun. Amu in manunuap iban sin susuapun. Amu in timabuk sin rishwa, iban sin nagdihil kaniya, nakalamud sila dayn ha pagiyanun sin Nabi Muhammad, liya'nat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha dugaing hadith, laung hi Abdullah ibn Amr, لعن الرسول صلى الله عليه وسلم الراشي والمرتشي. Liya'nat sin Allah Ta'ala in amu in susuapun iban sin magsusuap, in ini sila yadtu nakalamud dayn ha liya'nat sin Allah Ta'ala. Mayta' yadtu di' manjari ha sara' sin agama Islam? Sabab, bang biya' hādtu in kahalan, di' muntul in pamarinta. Minsan pa liyangan na, liyangan na sin pamarinta. Bang in manga manusiya' dayn duun magjajaga kaniya, in manga kapulisan, makawa' da sila sinun, na di' muntul in pamarinta. Biya' na sin dayn di ha hula' natu' ini, pamarinta wayruun kabuntulan. Sabab, minsan pa hinang mangi' na, bang mu karihilan in manga sila ini taga kawasa, palabayun, minsan pa illegal na. Sabab dayn di tumataud in usaha illegal dayn di ha hula' natu'. Damikkiyan in manga sila nag-usaha sin usaha mabuntul, amu in di' sila makausaha marayaw. Sabab mayta', minsan pa legal in usaha, biya' na sin sawpama mamikaw ini product dayn ha hula' dugaing, biya' sin ha Malaysia, mamikaw ini product dagangan unu na dayn ha Malaysia. Bang yadtu pasurun mu mari, minsan pa siya legal na, pangayuan da kaw masi, pangayuan da kaw sin manga dayn duun ha custom. Dugaing pa dayn sin amu in legal bayad mu. Sabab mayta', na nabiyaksa na sila sin amu in kakahinang biya' sin pagtabuk sin ini pangalta', subay sila dihilan, sibu' da legal iban sin illegal. Asal dayn didtu, di' muntul in pamarinta, di' muntul in kahalan sin manusiya' ha lawm sin kawman, apabila maawn in biya' sin nasabbut natu' ini. Na in yadtu dayn ha manga hiyaram sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha supaya muntul in pamarinta, supaya muntul in kahalan sin manusiya' ha lawm sin kawman. In sumunu' dayn ha salaggu'-laggu' dusa pa Allah Ta'ala, dusa hika-33. Laung hi Imam Zahabi, تشبه النساء بالرجال وتشبه الرجال بالنساء. Amu in maningud-singud in babai ha kausugan, damikkiyan in kausugan maningud-singud da isab ha manga sila kababaihan. In yadtu, dayn ha manga dusa dakula' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In usug, subay tuud siya magpausug. In babai, subay tuud siya mamakay atawa kan magpi'il palangay sin pi'il palangay sin babai. Laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, لعن الله المتشبهات من النساء بالرجال والمتشبهين من الرجال بالنساء. Liya'nat sin Allahu Ta'ala in manga sila kababaihan naningud-singud pa kausugan. Damikkiyan in manga sila kausugan naningud-singud pa kababaihan. Laung sin Nabi Muhammad, liya'nat da isab sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha dugaing riwaya, laung niya, لعن الله الرجلة من النساء. Liya'nat sin Allahu Ta'ala in dayn ha manga kababaihan amu in nag-usug-usug sila. Ha dugaing hadith, laung sin Nabi Muhammad, لعن الله المخنثين من الرجال والمترجلات من النساء. Liya'nat sin Allahu Ta'ala in manga sila usug, amu in nagbantut sila, amu in manga sila kabantutan, liya'nat sin Allahu Ta'ala. Damikkiyan in manga sila tumbuy, amu in babai nagpalangay sin palangay usug, liya'nat da isab sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha dugaing hadith laung sin Nabi Muhammad, لعن الله المرأة تلبس لبسة الرجل. Liya'nat sin Allahu Ta'ala in babai, amu in magbadju' siya sin badju' sin usug. والرجل يلبس لبسة المرأة. Damikkiyan in usug, mamakay siya sin pamakay sin babai, liya'nat da isab siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukun sadja pagtamung, bat malaingkan sampay manga kakahinang, biya' na sin kababaihan, na waktu natu' bihaun, awn waktu sila na in magmahi ha lawm sin bay. Sila na in magbaya', baya' usug, hati niya in usug, na-under siya sin asawa niya. In yadtu dayn da isab ha manga unu, dayn ha tashabbuh, sabab mayta', in babai simingud na siya usug, siya na in magmanda, siya na in magnakura' ha lawm sin bay. Laung sin Nabi Muhammad, الآن هلك الرجال حين أطاعوا النساء. Ha bihaun laung niya najuljana na in manga sila kausugan, ha waktu man nagtaat na sila ha manga kababaihan. In sumunu', dayn ha manga salaggu'-laggu' dusa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ad-dayyuth. Hika-34, ad-dayyuth. In dayyuth, laung niya, وهو المستحسن على أهله والقواعد الشائعة بين الاثنين بالفساد. In dayyuth, di' sila makasud pa lawm sin surga'. In dayyuth amu in di' siya magmahi minsan pa naghinang na sin hinang mangi' in ahli niya. Di' siya magmahi, pasaran niya. Di' sila makasud pa lawm sin surga', laung sin Nabi Muhammad, ثلاثة لا يدخلون الجنة. Tu laung niya di' sila makasud pa lawm sin surga'. In panagnaan العاق لوالديه, amu in simusulang ha duwa maas niya. Ini karuwa niya ad-dayyuth, amu in tau dayyuth. Ini katu niya ورجلة النساء, amu in kababaihan mamakay atawa kan magpi'il palangay sin usug. Damikkiyan kiyariwayat dayn kan Nasa'i, in Nabi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam nagsabda, ثلاثة قد حرم الله عليه الجنة. Tu laung sin Nabi Muhammad, hiyaram sin Allahu Ta'ala kanila in surga'. Ini kaisa مدمن الخمر, amu in adik mag-inum alak. Ini ikaruwa niya وعاق لوالديه, amu in simusulang ha duwa maas niya. Ini katu niya والديوث الذي يقر الخبث في أهله. Amu in dayyuth, amu in di' siya magmahi, minsan pa naghinang na mangi' in pamili niya, ونعوذ بالله من ذلك, di' sila yadtu makasud pa lawm sin surga' bat malaingkan in kasuran nila amuna in api narka' jahannam. In sumunu', hikakatluan taglima dusa dakula' pa Allahu Ta'ala, المحل والمحلل له. In parkala' ini, parkala' tungud pag-asawa iban pagbugit. In tau magtiyaun, apabila sila magbugit, tubtub sadja hikatu in bugit niya. Biyugit niya panagnaan pa hikaruwa, makajari pa yadtu balikan niya, bang di' pa maabut in idda. Bang miyabut na hikatu, nakatu niya na biyugit, di' na manjari balikan niya in asawa niya, di' na manjari asawahun niya. Bat malaingkan, subay in babai yaun, makalabay siya paghula', makabana siya pa dugaing usug. Ubus, kiyahuliran siya sin usug nabana niya yaun. Na bang sawpama in usug nabana niya, amu in bana hikaruwa, miyatay atawa kan nakapagbugit sila, puas nila nagtiyaun, makajari na siya asawahun magbalik sin bana niya panagnaan apabila ini maawn in pagbaya' sin sila karuwa. Na, dayn di ha ini di' manjari asawahun niya. Bang sawpama di' pa makabana in babai yadtu pa dugaing usug. Laung sin Allahu Ta'ala, الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. In pagtalak, in pagbugit, makaruwa sadja. Hati niya duun na hikaruwa, manjari pa siya balikan. Manjari pa siya balikan. فإن طلقها, hati niya bang siya bugit pa magbalik, bugit hikatu na, فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. Di' na mahalal kaniya asawahun niya, balikan niya in asawa niya yaun, sahingga subay makabana dugaing usug. فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا. Bang sawpama hikabugit in babai yaun sin bana niya hikaruwa, na wayruun ngi' niya in magbalik sila iban sin unu, iban sin bana niya panagnaan, iban sin bituanan niya. Ha parkala' ini, hiyaram sin Allahu Ta'ala. Sahingga subay siya makabana dugaing usug, sarta' kasuukan siya. Na awn manjari siya hin awn kakahinang sin manusiya', amu in maawn in pagkunsi. Sawpama, kiyabugit niya na in babai, sampay miyabut na pa hikatu in pagbugit niya, di' na manjari balikan. Mahuli na awn in pagbaya' niya nagbalik iban sin babai yaun. Sampay na awn in pag-isun nila laung niya, pagbana sadja kaw pa dugaing usug, pagpatiyaun kaw, ubus mu magtiyaun, magbugit kamu iban sin usug yaun. Ha supaya ta kaw maasawa, hati niya supaya kaw mahalal kāku' pagbalik. In yadtu dusa dakula' pa Allahu Ta'ala. Dusa dakula' pa Allahu Ta'ala, dayn sa manga kabair. Atawa kan, laung sin wali, laung sin maas sin babai, ha usug, amu in banahun, amu in umasawa ha babai yaun, laung niya asawaha in anak ku, ha sharat, ubus mu magtiyaun, hibugit mu in asawa mu yan. Ha supaya maksud yadtu mabana niya magbalik in panagnaan bana niya. In biya' yadtu kahalan, amu yadtu in pagiyanun, المحل والمحلل له. Hiyaram sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in kakahinang yadtu laung sin Nabi Muhammad, لعن المحل والمحلل له, in sila yadtu, liya'nat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In sumunu', dayn ha manga dusa dakula' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, السادسة والثلاثون, hika-33 dusa dakula' pa Allah Ta'ala. عدم التنزيه من البول, amu in di' magpanimud sin ihi'. Hati niya bang kaw mangihi', mawajib in subay mu tuud siya timurun. Amu in wayruun na makapin, dayn duun ha ini lalabayan sin ihi', hikaguwa' na siya katan. Sabab mayta' in mawajib, subay yadtu gumuwa' supaya ini bang kaw mag-ayil na atawa kan sumambahayang kaw, di' na siya gumuwa', nakaguwa' na siya asal. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, nangdaak kātu'niyu magsuchi sin ginhawa-baran, magsuchi sin tamungun, magsuchi sin unu-unu na amu in tampat pagsusujuran, pag-iibadatan. Sin Allahu Ta'ala, وثيابك فطهر, iban suchiha in tamungun mu. Laung Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, in Nabi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, laung niya, مر النبي صلى الله عليه وسلم على قبرين. Nakalabay in Nabi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam ha duwa kubul. Laung sin Nabi Muhammad, إنهما ليعذبان وما يعذبان في كبير، أما أحدهما فكان يمشي بالنميمة، وأما الآخر فكان لا يستبرئ من البول. In Nabi Muhammad nakalabay siya ha duwa kubul. Awn dayn duun kiyukubul. Laung sin Nabi Muhammad, in duwa kiyukubul yaun sisiksa'. Sisiksa' in duwa kubul. In hambuuk dayn ha manga kiyubul dayn duun hangkan siya siksa', sabab in kaawnan niya magdā siya namima, magdā siya pitna, magdā siya bichara mangi' dayn ha hambuuk pa hambuuk sampay makapagkalu in manusiya'. In hambuuk isab yaun, in kaawnan niya hangkan siya siksa', sabab sin unu, sabab sin di' siya magpanimud sin ihi' niya, di' siya magpanimud ihi'. Sabab dayn didtu, siksa' siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala karna' bang sawpama in siya ini bukun malanu', di' da matayma' sin Allah Ta'ala in sambahayang niya, di' matayma' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in dayn ha manga amal ibadat niya. In sumunu', 37, ika-37, الرياء، وهو من النفاق. Amu in kakahinang riya', kakahinang pakita'-kita'. In ini dayn ha manga dusa dakula' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bal nakalamud siya dayn ha manga bahagi' sin shirik, amu in pagiyanun shirkul asghar, shirik sibi'-sibi'. Laung sin Allahu Ta'ala, ha manga sila munafik, in kaawnan nila bang sila mag-ibadat, يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. In kaawnan nila magpakita'-kita' sadja sila ha manusiya', di' sila makatumtum pa Allahu Ta'ala, bat malaingkan in panumtum nila pa Allahu Ta'ala, tumtum tiyu'-tiyu' da. Dugaing ayat laung sin Allahu Ta'ala, ha manga sila magsasambahayang, ويل للمصلين, kasiksaan ha manga sila magsasambahayang. Mayta' sila siksa'? الذين هم عن صلاتهم ساهون, amu in sila nagsambahayang sin sambahayang pahil-pahil. الذين هم يراءون, iban in kaawnan nila magpakita'-kita', hati niya magriya'. Magpakita' sadja manusiya' in sila yaun mag-ibadat, ha supaya sadja sila mabantug atawa kan ha supaya sila makakawa' sin unu-unu na maksud nila. Laung sin Allahu Ta'ala, يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس. Ya kamu manga bariman, ayaw niyu tuud batala in sadakka niyu sin amu in man, amu in pagsabbut niyu, sabbutun niyu pa in karayawan niyu. والأذى, iban sin manga hinang mangi'. كالذي ينفق ماله رئاء الناس, biya' sin magnapaka in manusiya', ha supaya sadja kakitaan sila in sila yaun magnanapaka, ha supaya sadja in sila yaun ini kakitaan bat in sila yaun magsasadakka, in yadtu mabatal da in amal ibadat nila, di' da taymaun sin Allahu Ta'ala. Sabab dayn didtu, in Nabi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam nagsabda kātu'niyu, أخوف ما أخاف عليكم الشرك الأصغر. In kabugaan ku, laung sin Nabi Muhammad, dayn ha manga kabubugaan ku kaniyu jumatu amuna in shirik sibi'-sibi'. Laung sin manga sahabat, فقيل وما هو يا رسول الله؟ Unu yadtu ya Rasulullah? Laung sin Nabi Muhammad, الرياء, amuna in kakahinang riya', amuna in kakahinang ini pakita'-kita'. Laung hi Fudail ibn Iyad, rahimahullahu ta'ala, ترك العمل لأجل الناس رياء. In pagtinggal mu sin kakahinang sin amal, ha karna' sin manusiya', in yadtu laung niya riya'. والعمل لأجل الناس شرك. In pag-amal ha karna' sin manusiya', in yadtu shirik. والإخلاص, in kakahinang ikhlas, أن يعافيك الله منهما, amu in ini palayuun kaw sin Allahu Ta'ala dayn ha duwa yadtu, hati niya in ikhlas, subay siya bukun pakita'-kita', bukun ha karna' sin manusiya', in paghinang mu, in pagtinggal mu, bukun da isab ha karna' sin manusiya', hati niya subay tuud ha karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah Ta'ala, tubtub na dayn di in pangadjian sin kitaniyu, ganapan natu' man ha susungun adlaw, adlaw Arba'a, insya Allah Ta'ala, kaganapan natu' in pangadjian, mura-murahan magmumpaat kātu'niyu in pangadjian, dayn di ha dunya labi awla na dagpak pa adlaw akhirat, iban kaaniban natu' in manga pardusahan amu in piyanglangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mahuli, assalamu alaykum warahmatullah. Alaykum salam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Manga ummat muslimin, alhamdulillah, yadtu na in dayn ha manga sarayaw-rayaw ini darahan sin kitaniyu, amuna in di' mapatut hinangun sin tiyap-tiyap hambuuk Muslim, dayn ha manga dusa dakula' nasabbut na yadtu, mataud tuud in biya' manga nagpakalanggal sin manga yadtu katan, dayn in parsababan niya laung ta, dayn ha amuin wala' piyag-ingat atawa wala' biya' manga piyagtuyuan ingat. Na in yadtu kagunahan tuud sin kita supaya in amal ibadat natu' di' siya maluppas, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awn manga jimajatu dayn ha lawm sin kita, dayn ha manga, labi-labi na tuud, amu in nasabbut niya kahinapusan yadtu, amu na in biya' manga pag, ini, unu ini, pag, ini, rashwa laung niya siyabbut niya kaina. Amu na in pag, sabbut tau. Pagsuap. Lagay. Paglagay laung sin Tagalog. Na ini matarrang tuud di katu', sampay sin amu in bukun na liyangan sin sara', na nabiyaksa na in kita sambil maglagay sin manga yadtu katan. Na, in yadtu di' manjari mahinang pangaddatan ha kabuhi' sin manusiya', labi-labi na in Muslim, amu in subay mag-ayat sin manga bihadtu, insya Allah subhanahu wa ta'ala, mura-murahan makakawa' kita in pangadjian dayn ha manga nagkasabbut yadtu. Na, masi-masi, insya Allah subhanahu wa ta'ala, sakainu di' matanggung sin amu in hambuuk kitab ini. Na, masi-masi yadtu hisiyu in pangadjian sin kitaniyu, manga dusa dakula', insya Allah subhanahu wa ta'ala. Na, manjari balik ku pa ulu natu', amu in magkhatam sin pangadjian natu' ha waktu ini, dayn ha duwaa, falyatafaddal. Muna-muna, magsukul kitaniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sin amu in hinang kitaniyu waktu maniyu'-tiyu' manuntut sin ilmu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Damikkiyan pagsarang sukul isab ha manga amu in nagmatuyu', labi awla na in amu in President sin Nidaul Islam Foundation, pagmatuyu' nila, pagpasaplag sin agama Islam, amu in mahinang sabab hikapamaham sin kitaniyu, hikahati sin kitaniyu, sin paradaakan iban sin manga liyangan sin Allah Ta'ala. Mura-murahan magmanpaat in kabuhi' sin kitaniyu, iban tawpikan kitaniyu, sarta' hidayatan kitaniyu sin Allah Ta'ala mawn pa dan mabuntul, karna' bang kitaniyu hidayatan sin Allah Ta'ala, wayruun na makalaung katu'taniyu, bang kitaniyu isab liyaw, damikkiyan wayruun na makahidayat katu'taniyu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.